מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ה עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה הראשון טעון הלל באכילתו. ווען איך מאך מיין קרבן פסח אין ניסן, בשעת ווען איך עס מיין קרבן מוז איך זאגן הלל. מה שאין כן פסח שני, איז נישט דא אזא דין, בשעת ווען איך עס מיין קרבן מוז איך נישט זאגן קיין הלל. איז פרעגט די גמרא מנא הני מילי, פון וואנעט ווייסטו דאס? פון ווי ווייסטו אז פסח שני בשעת'ן עסן זאג איך נישט קיין הלל? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, אמר קרא, איך וועל דיר ברענגען א פסוק אין ישעיה, פסוק שטייט אשר יהיה לכם כליל התקדש חג, אז ער זאגט דארטן, לעתיד לבוא די גאולה השלימה וועט קומען, מען וועט זאגן הלל, מען וועט געבן שבח פארן באשעפער, און דו ווייסט וואס פאר סארט הלל ס'וועט זיין? ס'וועט זיין אזוי ווי ליל התקדש חג, אזוי ווי די נאכט וואס מען זאגט הלל, אזוי ווי די יום טוב, די חג וואס מען זאגט יום טוב, אזוי וועט אויסזען די הלל לעתיד לבוא. איז וועלכע נאכט זאגן אונז הלל? ווייסט מען דאך, דאס איז דאך די יום טוב פסח, די נאכט פסח זאגט מען הלל. איז אויף דעם זאגט ער לילה המוקדש לחג טעון הלל, זעה איך אבער פון דעם פסוק, וויבאלד די פסוק שטייט כי ליל התקדש חג, מוז זיין אז די נאכט מוז זיין א חג, ס'מוז זיין א נאכט וואס איז א יום טוב, א נאכט וואס איז אסור במלאכה, מה שאין כן לילה שאין מוקדש לחג, א נאכט וואס נישט קיין יום טוב, א נאכט וואס מען מעג מאכן מלאכות ווי למשל פסח שני, אין אזא נאכט אין טעון הלל זאגט מען נישט קיין הלל. איז געשטאנען די משנה, זה וזה טעונין הלל בעשייתן, אבער בשעת מאכן קרבן פסח, דא איז כולי עלמא מודה, סיי אין ניסן, סיי אין אייר, אוודאי זאגט מען הלל. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די סיבה, פארוואס יעצט ווען ס'קומט צו מאכן קרבן פסח, איז יעדער איינער מסכים מען מאכט מען זאגט הלל בשעת'ן מאכן דעם קרבן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, איבעית אימא, לילה קא ממעט, יום לא קא ממעט. זעסט דאך, פון דעם פסוק זאגט מען נאר אז דאס וויסן, ס'דא איין צייט וואס מ'זאגט נישט קיין הלל כאטשיג באמת וואלט געווען א צייט צו זאגן הלל. ווען איז דאס? דאס איז ביי פסח שני, יענע נאכט, דאס איז נישט קיין חג, דעמאלס זאג איך נישט קיין הלל, אבער איך בין נאר ממעט די נאכט פון פסח שני. אבער בייטאג ווען איך מאך מיין קרבן, אויף דעם נישט דא קיין מיעוט, אויב אזוי אוודאי, אזוי ווי אין ניסן מאך איך, זאג איך, זאג איך הלל בשעת'ן מאכן דעם קרבן, איז די זעלבע זאך אין אייר, ווען איך מאך מיין קרבן פסח, אוודאי פאסט צו זאגן הלל. ואיבעית אימא, אז דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ. אפשר ישראל שוחטין את פסחיהם ונוטלין את לולביהן ואין אומרים הלל? קען דען זיין אזא צד? איך מאך אזא שפעציעלע מצוה, איך מאך א מצוה וואס קומט פאר איינמאל א יאר, איך נעם צאם כלל ישראל, איך מאך עס אין בית המקדש, קען דען זיין א צד נישט צו זאגן הלל אויף אזא סארט מצוה? רבנן האבן געמאכט א מורא'דיגע תקנה, אז ס'קומט צו אזא סארט מצוה אוודאי זאל מען זאגן הלל. איז פאר דעם פאסט נישט צו מאכן א חילוק צווישן ניסן אדער אייר, ביידע זענען א שפעציעלע עווענט, ביידע זענען א שפעציעלע זאך, און פאר דעם פאסט צו זאגן הלל סיי ווען איך מאך מיין קרבן אין ניסן, אדער סיי ווען איך מאך מיין קרבן אין אייר. איז געשטאנען די משנה ונאכלין צלי, זאלסטו וויסן, ס'דא דינים וואס פסח ניסן אדער פסח אין אייר האבן די זעלבע זאך. למשל, צלי, דעם וועג וואס איך מאך מיין קרבן פסח איז אייביג צלי. די וועג וואס איך עס מיין קרבן פסח איז אייביג מיט מצה און מרור. און נאך א זאך וואס ביידע זענען די זעלבע, אז ביידע זענען דוחה את השבת. דאס הייסט טאמער ערב פסח אין ניסן אדער ערב פסח שני פאלט אויף שבת, איז ביידעס מאל בין איך דוחה את השבת לכבוד דעם קרבן פסח. איז זאגט די גמרא אזוי, שבת אין, טמא לא, איך בין דוחה את השבת כדי צו קענען מאכן מיין קרבן פסח, אבער זאגן אז דו ביסט א טמא'נע איד, אז דו זאלסט מעגן מאכן פסח שני בשעת ווען דו ביסט טמא, דאס זאג איך נישט. אויף דעם זאגט די גמרא, מתניתין דלא כרבי יהודה, אונזער משנה גייט נישט אזוי ווי רבי יהודה, רבי יהודה העט זיך חולק זיין אויף דעם. דתניא, מיר האבן געלערנט, דוחה את השבת ואין דוחה את הטומאה. תנא קמא זאגט אז קרבן פסח שני איז דוחה את השבת, אבער טומאה? ניין. אז דו ביסט געווען א טמא'נער מענטש, קענסט נישט אנקומען אין בית המקדש זאגן איך וויל מאכן מיין קרבן פסח, ניסן האב איך נישט געקענט מאכן, איז לאמיר יעצט מאכן, איי איך בין טמא, טומאה דוחה. אויף דעם זאגט תנא קמא ניין, נישטא אזא סארט זאך. רבי יהודה אומר אבער רבי יהודה זאגט יא, אף דוחה את הטומאה, א איד קען קומען אין בית המקדש, ער קומט אויף פסח שני, און ער זאגט איך בין טמא, און איך בעט ענק, גיי מאכן פאר מיר א קרבן פסח, איך וויל יוצא זיין די מצוה. קען טאקע נישט עסן, אבער גייטס מאכן פאר מיר א קרבן ווייל איך וויל יוצא זיין די מצוה. זאגט די גמרא מאי טעמא דתנא קמא, פארוואס האלט תנא קמא מען קען דאס נישט טון? זאגט די גמרא מפני טומאה דחייתו יחזור ויעשה בטומאה, פשוט, טראכט אריין די סברה, פארוואס גייט ער מאכן פסח שני? ווייל אין ניסן האט ער נישט געקענט מאכן א קרבן, ער איז געווען טמא. זאל איך אים יעצט לאזן אום פסח שני יא מאכן בטומאה א קרבן? דאס קען דאך נישט זיין. די גאנצע סיבה וואס איך שטופ אים אפ איז ווייל ער איז געווען א טמא'נער מענטש. איז מהיכי תיתי יעצט זאל איך קענען מאכן א קרבן פסח ווען איך בין טמא? רבי יהודה, ער זאגט ניין, התורה חזרה עליו לעשות בטהרה. דו ווייסט פארוואס א איד דארף מאכן פסח שני, און ער קען נישט מאכן זיין קרבן אין ניסן בשעת ווען ער איז טמא, איז פשוט ווייל די תורה וויל אז ווען דו מאכסט א קרבן פסח, די בעסטע וועג וואס דו קענסט מאכן די קרבן איז ווען דו ביסט בטהרה, פארדעם אז דו ביסט טמא, ווארט אויף פסח שני, כ'האף דעמאלטס וועסטו זיין טהור. לא זכה, אבער אויב ס'קומט אויס אז פסח שני ביסטו אויכעט טמא, אויב אזוי זאגט רבי יהודה, יעשה בטמא, געזונטהייט קענסטו מאכן א קרבן פסח ווען דו ביסט טמא. תנו רבנן, די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא זאגט דריי פארשידענע דינים. פסח ראשון דוחה את השבת, פסח שני דוחה את השבת. זאלסטו וויסן, סיי פסח ראשון, סיי פסח שני, אז ס'ערב פאלט אויף שבת, בין איך דוחה את השבת. נאך א דין, פסח ראשון דוחה את הטומאה, אז איך האב פסח ראשון און רוב כלל ישראל זענען טמא, איז דוחה את הטומאה, איך קען מאכן דעם קרבן אפילו מ'איז טמא. פסח שני דוחה את הטומאה, די זעלבע זאך פסח שני, אויב האב איך א פריוואטע איד וואס ער איז טמא, קען ער גיין מאכן פסח שני אפילו ער איז טמא. די דריטע דין איז, פסח ראשון טעון לינה, אז נאכדעם ווען דו האסט געברענגט דיין קרבן פסח, דארפסט נאך איבערנעכטיגן יענע נאכט אין ירושלים, און פסח שני טעון לינה, די זעלבע זאך איז אויכעט, טאמער דו ביסט געקומען מאכן פסח שני, טעון לינה, דו מוזט דיך איבערנעכטיגן, און נאר נעקסטן טאג קענסטו ארויסגיין פון ירושלים. די גמרא גייט יעצט אריין אין די ברייתא, לאמיר דא פארשטיין די ברייתא. דוחה את הטומאה כמאן, די צווייטע דין וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט איז, אז ס'איז דוחה את הטומאה. אז א פריוואטע מענטש איז טמא, קען ער קומען, איך וויל מאכן פסח שני, איך בין טמא, אבער עטס גייטס מאכן פאר מיר א קרבן פסח, איך וויל יוצא זיין די מצוה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, כמאן, ווי וועמען גייט דאס? כרבי יהודה, מוז דאך זיין, דאס איז שיטת רבי יהודה. פרעג איך דיך, לרבי יהודה טעון לינה? האלט דען רבי יהודה אז פסח שני מוז האבן לינה? דאס איז געווען גלייך דעם נעקסטן דין אין די ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז פסח שני טעון לינה. איז דאס אמת לפי שיטת רבי יהודה? והתניא מיר האבן דאך געלערנט רבי יהודה אומר, מנין לפסח שני שאין טעון לינה, ווי ווייס איך אז פסח שני דארף נישט האבן קיין לינה? שנאמר, ברענגט ער א פסוק, אין די תורה שטייט, ופנית בבוקר והלכת לאהליך, און גלייך דעם נעקסטן פסוק שטייט, וכתיב ששת ימים תאכל מצות, זעקס טעג מעגסטו עסן מצות, די ערשטן טאג האסטו א חיוב, אבער די אלע זעקס טעג שפעטער מעגסטו עסן, נישט דא קיין חיוב ממש אויף דעם. מאכט א דרשה און ער זאגט אזוי, הנאכל לשישה טעון לינה, ווען פעלט אויס? ווען פעלט אויס אז דו זאלסט האבן א ופנית בבוקר, זאלסט ערשט ווארטן ביזן נעקסטן טאג און דעמאלס זאלסטו אוועק גיין, והלכת לאהליך, דאס איז דווקא הנאכל לשישה טעון לינה, אבער שאין נאכל לשישה, אין טעון לינה. אבער אויב ס'איז נישט דא קיין מצוה פון ששת ימים תאכל מצות, אויב דו מאכסט א קרבן אויף פסח שני, וואס דעמאלס איז נישט דא קיין ששת ימים, אויב אזוי פעלט אויך נישט אויס ופנית בבוקר. זעה איך דאך פון דא אז שיטת רבי יהודה, ער האט נישט געהאלטן אז א מענטש דארף איבערנעכטיגן ביי פסח שני. איז לכאורה האב איך א פראבלעם דא. פון איין זייט זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן א טמא'נער מענטש, ער קען ברענגען קרבן פסח שני. אויפן אנדערע זייט זעה איך אז א מענטש דארף בלייבן איבערנאכט ווען ער ברענגט קרבן פסח שני. לכאורה איז דאס דאך א סתירה. איינס איז רבי יהודה און איינס איז זיכער נישט ווי רבי יהודה. ענטפערט די גמרא תרי תנאי ואליבא דרבי יהודה, באמת אלעס איז רבי יהודה, נאר תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, איינער געהאלטן אז רבי יהודה זאגט ניין מען דארף נישט האבן קיין לינה, און איינער זאגט יא, רבי יהודה געהאלטן מען דארף יא האבן לינה. זאגט די הייליגע משנה, הפסח שבא בטומאה, טאמער האט מען געברענגט קרבן פסח, מען שטייט אין ניסן, און מען זעט רוב כלל ישראל זענען טמא, און מען איז מחליט ווייסט וואס, דעם יאר גייט מען ברענגען קרבן פסח אפילו די ציבור איז טמא. איז וואלט איך קען מיינען, אה, מען ברענגט עס בטומאה, קען יעדער אריינכאפן, שוין דא אנדערע מענטשן זענען אויכעט טמא, זענען טאקע נישט טמא לנפש, נאר זיי זענען טמא פאר אנדערע זאכן, קען זיי זיך מיטכאפן יעדער קען מאכן קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה ניין. לא יאכלו ממנו זבין וזבות, נידות ויולדות. הגם זיי אלע זענען טמא, זיי קענען נישט מיטעסן. ווייל די תורה זאגט אונז איש איש, דווקא ווען ס'איז א ציבור דעמאלס קען מען עס מאכן, און ס'מוז זיין ווען ס'איז טמא לנפש. ווילאנג ס'איז נישט קיין טמא לנפש, אין אזא פאל קענסטו נישט גיין מאכן דעם קרבן פסח. איז איי איך בין טמא, און יעדער איינער קומט דא בטומאה ברענגען קרבן פסח, ביסט גערעכט, אבער די תורה זאגט מיר דווקא איש איש כי יהיה טמא לנפש, אז דו ביסט א טמא לנפש, דעמאלטס קענסטו גיין מאכן פסח שני, קענסטו מאכן פסח יעצט אין ניסן און די גאנצע ציבור מאכט עס צוזאמען, אבער דו האסט א צווייטע טומאה אויף זיך, קענסט נישט יעצט גיין זיך מיטשפרינגען און אויך גיין ברענגען א קרבן פסח. זאגט אבער תנא קמא, ואם אכלו פטורים מכרת, אויב האבן זיי אבער יא געגעסן, זיי האבן געמיינט, יעדער איינער עסט, לאמיר אויך מיטכאפן, לאמיר אויך גיין עסן דעם קרבן פסח, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, פטורים מכרת, זיי זענען פטור פון כרת, אבער אריינקומען אין בית המקדש, אויף דעם איז נישטא וואס צו רעדן, אוודאי א מענטש וואס איז א זב, זבות, נידות, יולדות, אוודאי טארן זיי נישט אריינקומען אין בית המקדש. ורבי אליעזר פוטר אף על ביאת מקדש, און רבי אליעזר זאגט ניין, אף על ביאת מקדש, טאמער זענען זיי אריינגעקומען, הגם נארמאל וואלט געווען א איסור כרת אז דו קומסט אריין טמא'נערהייט אין בית המקדש, דא איז אנדערשט, היות די גאנצע ציבור איז שוין ממילא טמא, און די גאנצע קרבן ווערט דאך געברענגט אויף א טמא'נע אופן, איז אז דו ביסט אריינגעקומען, אוודאי ס'איז א איסור, אבער דו ביסט אריינגעקומען, קיין כרת איז נישט דא אויף דעם. זאגט די גמרא, תנו רבנן, זבין וזבות נידות ויולדות שאכלו בפסח שבא בטומאה, יכול יהו חייבין, כ'וואלט געמיינט טאמער זיי קומען עסן קרבן פסח, וואלט איך געמיינט אפשר באקומען זיי כרת אויף דעם, א מענטש וואס איז טמא טאר דאך נישט עסן קיין קדשים, און אז ער עסט יא, באקומט ער כרת, ווי די גמרא גייט שוין ברענגען דעם פסוק. אויב אזוי וואלט געווען א צד צו זאגן אז זיי האבן זיך מיטגעכאפט, און גאנץ כלל ישראל געברענגט בטומאה, און זיי גייען אויך עסן, פאר זיי איז יא די כרת, ווייל למעשה זענען זיי טמא, און זיי זענען דאך נישט טמא לנפש. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר, כל טהור יאכל בשר, והנפש אשר תאכל מזבח השלמים אשר לה' וטומאתו עליו ונכרתה. ברענגט ער דעם פסוק און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן, ווען איז דא א הלכה אז כל טהור יאכל, און דער וואס איז טמא טאר נישט און ער באקומט כרת, דאס איז נאר ווילאנג כל טהור יאכל בשר, ווילאנג די גאנצע עולם עסט עס און יעדער איינער איז טהור, און דו ביסט טמא, אין אזא פאל זאג איך דיר ונכרתה הנפש ההיא. זאג איך דיר אזוי, נאכל לטהורים חייב, חייבים עליו משום טמא, טאמער ס'איז נאכל לטהורים, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, איז חייב עליו משום טמא, אבער ושאינו נאכל לטהורין, אין א פאל וואס ס'איז מענטשן וואס זענען טהור זיי עסן נישט, אין אזא פאל זאג איך דיר זאלסט וויסן אין טמאים חייבין עליו משום טמא, אין אזא פאל דער וואס איז טמא ער מעג טאקע נישט עסן, אבער אויב האט ער יא געגעסן, קיין כרת באקומט ער נישט דערפאר. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, יכול דחקו זבין ונכנסו לעזרה בפסח הבא בטומאה, יכול יהו חייבין. וואס איז, די מענטשן קומען אריין דא אין די עזרה, איז די וואס זענען טמא לנפש, פאר זיי איז דא א שפעציעלע היתר, זיי מעגן אריינקומען, זיי מעגן ברענגען קרבן פסח. וואס אבער די אנדערע מענטשן, זב, זבות, נידות, יולדות, זיי קומען אריין אין בית המקדש, באקומען זיי כרת דערפאר? אויף דעם זאג איך דיר, יכול איך וואלט קען מיינען, דחקו זבין, ונכנסו לעזרה בפסח הבא בטומאה יכול יהו חייבין, וואלט איך געמיינט זיי באקומען כרת. תלמוד לומר, פאר דעם זאג איך דיר שטייט אין פסוק, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. זאג איך דיר אזוי, ווען דארף איך ארויסשיקן דעם עולם? ווען זאג איך דיר וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש? דאס איז דווקא בזמן שטמאי מתים משתלחין, אין א צייט וואס די טמאי מתים זיי פארשיק איך אויכעט, אין אזא פאל איז זבין ומצורעין משתלחין, פארשיק איך אויכעט דעם זב, פארשיק איך אויך דעם מצורע, און איך זאג אז דו קומסט אריין זאלסטו וויסן באקומסט כרת. אבער אין טמאי מתים משתלחין, אויב ס'איז אין א פאל וואס טמאי מתים איז נישט משתלחין, ווייל זיי מעגן יא קומען, וויבאלד רוב ציבור זענען טמא מעגן זיי אריין קומען, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, איז אין זבין ומצורעין משתלחין, קיין כרת באקומען זיי נישט, ווייטער דאס איז נישט קיין היתר פאר זיי אז זיי מעגן קומען, אבער אויב זענען זיי געקומען, קיין כרת קען איך דיר נישט געבן דערויף. בעי רב יוסף, פרעגט רב יוסף אזא קשיא, דחקו טמאי מתים ונכנסו להיכל בפסח הבא בטומאה, מאי? נארמאל ווייסן מיר אז מען גייט מאכן קרבן פסח, קען מען אריינקומען די עזרה, דעם גרינעם פלאץ וואס מען זעט דא, און דו קענסט ברענגען דיין קרבן פסח. וואס איז יעצט אבער די טמא'נע מענטשן, זיי האבן זיך אריינגעשטופט אין היכל אינעווייניג, דעם רויטן חלק דא, זענען אריינגעגאנגען ווייטער, דארט ווי די מזבח ליגט, די מנורה ליגט דארטן, די שלחן ליגט דארטן, קען איך זאגן די מינוט דו ביסט טמא און דו גייסט אריין דארטן, אה, ביסט אריינגעגאנגען ביסטו חייב כרת. אדער זאג איך ניין, וויבאלד דו מעגסט שוין ממילא אריינגיין בטומאה, אפילו דו ביסט ווייטער געגאנגען ווי עס פעלט אויס זאלסטו אריינגיין, ווייל צו ברענגען קרבן פסח האסטו גארנישט דארט אינעווייניג פארלוירן, אבער נאכאלץ קיין כרת קומט זיך דיר נישט אויף דעם. דאס איז זיין שאלה, פרעגט ער אזוי, בעי רב יוסף, דחקו טמאי מתים ונכנסו להיכל בפסח הבא בטומאה מהו, פרעג איך דיר אזוי, מדאישתרי טומאת עזרה אישתרי נמי טומאת היכל, זאג איך וויבאלד ס'איז שוין מותר פאר די עזרה, דו מעגסט אריין קומען די עזרה צו ברענגען דיין קרבן פסח, אויב אזוי ביסטו אריין געגאנגען אין די היכל, נו, נישט געפערליך, דעם זעלבן היתר האסטו פאר דארטן אויכעט. או דילמא ניין, מאי דאישתרי, אישתרי, וואס מען מעג, מעג מען, כדי צו ברענגען א קרבן, אבער מאי דלא אישתרי לא אישתרי, אבער וואס פעלט נישט אויס, אויף דעם האב איך נישט געגעבן קיין היתר דו מעגסט אריין גיין בטומאה, און דאס איז זיין שאלה, דער טמא'נער מענטש וואס ער מעג אריין קומען בית המקדש, ער מעג אריין קומען די עזרה, אז ער איז געגאנגען צו ווייט, געגאנגען אין די היכל אויכעט, באקומט יעצט כרת אויף דעם צו נישט. אויף דעם געבט רבא צוויי תירוצים. אמר רבא, זאגט רבא, אמר קרא, די תורה זאגט אונז, וישלחו מן המחנה. נארמאל מיינט עס די פסוק, וישלחו, דו זאלסט ארויסשיקן מן המחנה, פון די מחנה זאלסטו ארויסשיקן, דאס הייסט, שיק אים אינגאנצן ארויס. טייטשט רבא ניין, ווען די תורה זאגט וישלחו מן המחנה, אפילו מקצה מחנה, זאג איך דיר זאלסט וויסן מן המחנה, פון א חלק פון די מחנה, פון דארטן פארשיק איך דיך. פאר דעם לערן איך פון דעם אז דווקא אז דו ביסט א טמא'נער מענטש און איך לאז דיך אריינקומען, דאס איז נאר אויף אזוי ווייט וואס ס'פעלט אויס פאר קרבן פסח, קענסט אריינקומען די עזרה, אבער זאלסט נאכאלץ וויסן, מן המחנה, פון א פלאץ, פון אין דעם פלאץ וואס ס'פעלט נישט אויס דארטן, דו האסט גארנישט פארלוירן דארטן, טארסט נישט אריינקומען, און אז דו קומסט יא אריין דארטן, ביסטו אריינגעגאנגען אין היכל, זאלסטו וויסן אויף דעם באקומסטו כרת. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אמר רבא אז רבא זאגט פונקט פארקערט און ער איז עס מתיר און ער זאגט אמר קרא די תורה זאגט אונז וישלחו מן המחנה אל מחוץ למחנה תשלחום איך האב צוויי פסוקים איין פסוק שטייט צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש שפעטער האב איך נאך א פסוק גלייך נאכדעם מזכר עד נקבה תשלחו אל מחוץ למחנה תשלחום איז די שאלה איז פון וואס רעדט מען דא ער זאגט רבא אזוי אין דעם ערשטן פסוק, ווען ס'שטייט וישלחו מן המחנה, זאג איך דיך, שיק דיך ארויס פונעם היכל. אין דעם צווייטן פסוק ווען ס'שטייט אל מחוץ למחנה תשלחום, רעד איך דארטן פון די עזרה, און טייטשט אזוי דעם פסוק, כל היכא דקרינן ביה אל מחוץ למחנה תשלחום, ווען איך זאג דיר דעם צווייטן פסוק אל מחוץ למחנה תשלחום, גיי ארויס פון די עזרה, נאר אין אזא פאל, קרינן ביה וישלחו מן המחנה, נאר אין אזא פאל זאג איך דיר, רבי איד, דו דארפסט ארויסגיין פון די היכל, דארפסט ארויסגיין פון די עזרה, פון די היכל מוזטו אויך ארויסגיין. אבער אין א פאל וואס פון די עזרה שיק איך דיך נישט ארויס, ווי אין א פאל ווען רוב כלל ישראל זענען טמא, זאג איך אפילו ביסט טמא דו מעגסט אריין קומען אין די עזרה. אויב אזוי דעם ערשטן וישלחו מן המחנה, איך שיק דיך ארויס פון דעם היכל, דאס האט אויך נישט קיין דין דא. ווייל זיי זענען קאנעקטעד איינס צום צווייטן. ווען זאג איך דיר אז וישלחו מן המחנה גיי ארויס פונעם היכל, דאס איז נאר מחוץ למחנה תשלחום, נאר ווען איך שיק דיך ארויס פון די עזרה. אבער דא היות איך שיק דיך נישט ארויס פון די עזרה, קען איך דיך אויך נישט ארויסשיקן פונעם היכל. בעי רב יוסף פרעגט רב יוסף נאך א קשיא, דחקו טמאי מתים ואכלו אימורי פסח הבא בטומאה מהו, וואס איז טאמער כלל ישראל זענען טמא, מען ברענגט קרבן פסח בטומאה, און מען איז געגאנגען מען האט געגעסן פון די אימורי פסח, מען האט געגעסן פון די כליות, מען האט געגעסן פון די יותרת הכבד, מהו, וואס איז די הלכה, באקום איך אויף דעם כרת, אדער ניין, אויף דעם נישט דא קיין כרת, פארוואס, איך בין דאך א אוכל קדשים בטומאה. איז דא עפעס א דין כרת אויף דעם צו נישט? נארמאלערהייט אוודאי יא, אבער דא וויבאלד איך מעג דאך למעשה זיין בטומאה, מעג איך יעצט, באקום איך כרת צו נישט? און מיין שאלה איז דא אביסל אנדערש, הייסט נארמאל אז איך בין א טמא'נער מענטש אוודאי עס פון די אימורים באקומסטו כרת, נאר דא היות דו מעגסט דאך דא זיין בטומאה, אין דעם יאר איז אלעס אנדערשט, די שאלה איז אויף די אימורים באקום איך יעצט כרת צו נישט? מדאישתרי טומאת בשר, אישתרי נמי טומאת אימורין, יעצט וויבאלד איך מעג דאך עסן דעם קרבן בשעת ווען איך בין טמא, אויב אזוי די טומאת אימורין איז אויכעט אוועק גענומען געווארן, און פאר דעם קיין כרת באקומסטו נישט. או דילמא מאי דאישתרי אישתרי, מאי דלא אישתרי לא אישתרי. די היתר איז געגעבן פאר אזוי ווייט דו מעגסט עסן קרבן פסח בטומאה, אבער עפעס מער ווי דאס, אויף דעם איז נישטא קיין היתר. ווייטער די שאלה, באקום איך כרת אויפן אימורים צו נישט? אמר רבא אויף דעם זאגט רבא, מכדי טומאת אימורים מהיכא? לאמיר אריין קלערן דיין שאלה, פון ווי ווייס איך בכלל אז ביי אימורים אז דו גייסט עס עסן בשעת ווען דו ביסט טמא אז דו באקומסט אויף דעם כרת? איתרביא מטומאת בשר, איך לערן עס ארויס, ווען איינער גייט עסן סתם קרבנות, סתם פלייש פון קדשים ווען ער איז טמא, פון דארט לערן איך ארויס אויף איינער וואס עסט אימורים בשעת ער איז טמא. דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אשר לה', והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה', וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. פארוואס דארף די תורה מיר צולייגן דעם ווארט אשר לה'? ווייל ס'קען פשוט שטיין, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. איז וויבאלד די תורה זאגט מיר דעם ווארט אשר לה', לערן איך פון דעם לרבות את האימורים, לייג איך שוין צו זאלסטו וויסן א מענטש וואס עסט אימורים בטומאה איז אויך דא ונכרתה הנפש ההיא מעמיה. אבער יעצט זאג איך דיר, כל היכא דאיתיה לטומאת בשר איתיה לטומאת אימורין, כל היכא דליתיה לטומאת בשר ליתיה לטומאת אימורין. זאגט רבא אז איך באקום נישט קיין כרת פארן עסן בטמא'נערהייט דעם בשר, אויב אזוי וואס איך לערן ארויס פון דעם בשר די אימורים, אוודאי פאר זיי קען איך אויך נישט באקומען קיין כרת. וואס פרעגסט דו מיך, א איד איז געגאנגען האט געגעסן דארטן די אימורים, באקומט ער אויף דעם כרת צו נישט? תירוץ איז אוודאי אז נישט. בעי רבי זירא פרעגט רבי זירא נאך איין קשיא, אימורי פסח מצרים היכא אקטרינהו, ווען מ'האט געמאכט קרבן פסח אין מצרים, ווי האט מען פארברענט די אלע אימורים, וואס האט מען געטון דערמיט? אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, ומאן לימא לן דלא שויתקו עביד, ווער זאגט דיך אז מ'האט פשוט נישט געלייגט די גאנצע זאך אלס צלי אש, מ'האט געלייגט אויף א שפיז, מ'האט עס געלייגט אויפן פייער, מ'האט עס געגעסן, ס'שטייט נישט עפעס א פלאץ ס'איז געווען עפעס א מזבח דארטן, איז ווער זאגט דיר בכלל אז דאס איז נישט געווען דער פאל? ועוד, און נאך א זאך, הא תנא רב יוסף, ג' מזבחות היו שם, ס'איז געווען דארטן דריי מזבחות, און ס'מיינט נישט ממש א מזבח, נאר דריי פלעצער וואס מען קען שפריצן דעם בלוט, על המשקוף, ועל שתי המזוזות, אויפן פאוסט פון אויבן אויפן טיר, און אויפן צוויי זייטן פון די מזוזות, דארט האט מען געשפריצט דעם בלוט. אבער ותו מידי אחרינא לא הוה, אבער עפעס אנדערשט, א געהעריגע מזבח צו גיין פארברענען די אימורים, דאס איז נישט געווען אין מצרים. איז פרעגסט דו מיך וואס האט מען געטון מיט די אימורין אין מצרים? תירוץ איז, מען האט עס געלייגט אויף א שפיז, מען האט עס אריינגעלייגט אין פייער, מען האט עס געגעסן. קיין מזבח נישט געווען דארטן. און דאס איז די תירוץ אויף דיין שאלה.